Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang hoi helo! Hoi helo, hoi helo! Tuliram Ronghang chokchelo! Chokchelo, chokchelo! Tuliram Ronghang CM arpu pen cholo! Cholo, cholo! Tuliram Ronghang arpu pen cholo! Cholo! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP chokchelo! Chokchelo, chokchelo! BJP hoi helo! Hoi helo, hoi helo! Go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang CM anghoi pen sunangpo! Sunangpo, sunangpo! Tuliram Ronghang CM anghoi pen sunangpo! Sunangpo, sunangpo! BJP param nang! Param nang, param nang! BJP param nang! Param nang, param nang! Tuliram Ronghang param nang! Param nang, param nang! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! BJP go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! CM anghoi pen Tuliram Ronghang sunangpo! Sunangpo, sunangpo! Tuliram Ronghang CM anghoi pen sunangpo! Sunangpo, sunangpo! Tuliram Ronghang CM anghoi pen sunangpo! Sunangpo, sunangpo! Kardom, pini nelitum ladak Bithung Rengthama constituency pen APHLC ka-support arat abangphu bangphi nelitum chingrumsi pini methengtom otkrai pen nelitum kopi apotsi kachesong nangkok ma pulote, nelitum kachinghon nai akehai sir J.I. Kathar ningkan nerkep sirkep aphrang labangso APHLC amahang patheklo pu pen ilitum aphan constitution alam nangkethan lapen Sixth Schedule alam nangkethan pen nelitum pini arni an ke Karbi Anglong arat aphan alangli amek paphranglo. Karbi arat aphan amek kapaphrangpo alam abang lapulo, ilitum Karbi Anglong ladak ke Sixth Schedule area, Sixth Schedule area apotsi ilitum ladak Karbi Anglong ke inglong aso ansi dolong chotji. La-anchot ta kali, ladak ilitum inglong aso ansi council election pusitame, vote pusitame joklong chotji, lapen election pusitame chepate long chotji. Lasi non abang ke inglong aso atum detsi vote kelong kejoklong chotji pu kali. Detlo, ilitum thekdam long. Kopili constituency pen asonson ke keche asosi MAC pusitame nangman untanlo. Lasi ladak ke komatlo kechokche? Lake ilitum Karbi Anglong non kedobom a-CM Tuliram Ronghang aphan pusitame ilitum jong nangkokpo. Lapen neli ako ethe kaningje kangtung abang lapulo, ilitum non Karbi Anglong along PGR VGR pu alongle along pusitame ladak keche aso atum aron re pen kedo thip ajok non anta Karbi Anglong atum kedo kethak ining kangsamse lapusonsi dolo. Lasi labangso adim ilitum eviction nangji pu pen ilitum aphong aphong pusitame aningkan ningkan pusitame ilitum chesong bom vangbomlo. Lasi pin angve nelitum tame labangso PGR VGR alongle along keche aso atum aron re pen kedo thip apot abang ke nelitum ta ningduklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council a-CM mate Tuliram Ronghang pusitame sodak pen alangliphan kipu kangtung abang lapulo, prapjin pen alangli labangso PGR VGR alongle eviction nangpo. Jongsi alangli election aphrang jongsi eviction ethe pulote alangli CM anghoi alangli kechoji a-or alilo, lapen alangli CM anghoi pen pusitame alangli che-o nangpo. Lasi nelitum pini Bithung Rengthama constituency lapen Hamren pen pusitame nangchetongdun do, alangli a-president lo. Lasi nelitum labangso amethengtom otkrai pen pinong pen nelitum labangso kachesong deng nangkoklo.